mai kina toka na draki, ratou gade toka mai na wekaqu oqo ena siga levu vinaka edaidai. Ke ratou mai sarasara tale tu ga ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Meda na vakabula mada vei ira, ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka Maria Solomoni. Ni bula vinaka. O cei na yacamuni? O Manuel Pita mai Kilaka, Kubulau. O Manuel Pita, Kilaka, Kubulau mai Bua. Meu sa bula re na dau vata tiko mai Kilaka, Kubulau mai Bua ena siga levu vinaka nikua. Rogo vinaka tiko na Viti FM e Kilaka? Io, rogo vinaka tiko. Na vuqa levu sara. Cava oqo, mai gade i Suva se ni sa vakaitikotiko i Suva? Segai, gade ga mai Suva, mai pass out na noqu gone na sotia. Sa dina. Mani nanuma meu gade tu mai nikua, io. Vata i rau, e ratou noqu ilawalawa. Me keitou mai sarasara mada ina nomuni vale ni walesi. Sega, ya nomuni, o yau mai veiqaravi tu ga. E rogoci tu ena veigauna taucoko. Io, dina sara. Na vuqa levu sara, koya gona e so na veika vovou ni mai raica tale na loma i Suva. Sa qo, sa qai matai ni gauna mo ni gole mai kina i Suva. Sega, sa. Oi, sa vakavuqa, e? Ia, e so na ka vovou tale ni mai raica na nomuni gole mai qo? Io, e levu na ka vovou mai raica, ni toso tu kina o Suva, e? Io, koya. Taumada na loma ni siti o Suva. Mai liu me yaco mai qo, sa sivia sara ga na motoka veitosoyaki, na basi. Wiliwili ni tamata. Sa dina. Sa voleka ni da sega ni cavuika rawa. Io, sa voleka ni da sega ni cavuika rawa, se takosova na gaunisala. Vakacava na itabavale? Ni sa tabavale, sa dina. Siga Vakarauwai au lai sarasara sara tu na qito, caka tu mai na Peninsula. Oi. Vata kei dua na vuaqu, roqoliga tu qo. Oi, na Peninsula se na HFC Stadium? Au sarasara na Peninsula. Wow, otela sara tu qo kemuni? Otela. Taba vica qo? Na down ground ga. Oi, bala, down ground ga. Yeah. Come on, Kilaka. Sa dina. O kemuni ni gole sara tiko na kena rara ni lai tauciuca. A turaga ni Kilaka qo e dabe sara tu ga vakaturaga ena Peninsula. Qai sarasara tu. Sarasara tu. Na vuqa levu sara, sa vakanuinui vinaka. Vakabula mada vei iratou na vakarorogo toka mai na koro. Io, bula re mutua iko mai Kilaka. Naka. Au vakabauta ni o sa uvare a karavi avi. Naka. A ku uvare ga koya e maka vei ira ga ni sa na vovola vei ira ga ni a gole vei ira ga ni na koro. Oi, o vakanuinui vei ira ga vei ira ni koro mai na koro vou. Gasoke. Au kila ni o sa uvare mo veikaravi. Naka. Rawa ni tou na lesu a bula vei ira na suka wani koya na koro. Waraki ga koya au na sa mai pass out nikua ko yaca. Me sa na tigi aki a vanua sa gole kina, sa na gole o koya ki Labasa. Ne o i ga gona o sa na sa gole bai o ni siga Vakaraubuka. Vakanuinui vei ira vei mutou i Wainunu i Natua na kukoro ni vasu. Au mai uka mai sarasara ui na vale ni na Viti FM. Vakanuinui ni ia na tu ga vaka ua na veigauna o coko sara me ia tou rogoca vaka ni tomo. Vei kea marama levu a tadra o. Kona baka na levu. Na vakalevu sara, na vakalevu vei kemuni na dau vota tiko mai Wainunu, mai Bua, mai Kilaka. Na vakalevu sara vei kemudou mai Solevu. Au sa vakanuinui vinaka levu sara tale ga ni. Sa qai vakanuinui vinaka levu tale ga vei iratou na wekaqu mai Saolo, mai Wainunu, Bua. Na vanua ya, au semati sara tale ga kina vakadra. Io, na vakalevu sara, sa loloma bibi tale ga ni vei kemudou ena siga levu vinaka edaidai. E yacamuni tale mada vakadua, Ratu? Manueli Pita. Manueli Pita. Voleka sara me Manueli tiko. Ia. Ia, vei ke. Sa vakanuinui vinaka levu na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na vakalevu sara tale ga na dau digitaka toka mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Bau vakanuinui vinaka tale ga vei ira na wekadaru era dau sema tiko mai vanua tani. Qo tale ga era saravi kedaru toka mai na siga levu vinaka nikua. Na vakalevu sara, sa loloma tale tu ga ni o Manueli Pita ena siga levu vinaka edaidai. E sa na vauraga o Bua, meu sa bula re. A vakanuinui vinaka na sala ni kakaburaki ena Viti FM.